Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Diphusa arideng pen Diphu rongsopi along M Bazar kangpu. Hamren along ASDC Socheng Constituency Conference kepadopon. Volongkom Aji Tanteli Thepi pathu aklam along Ove Kimi Club atum pen 2020 aningkan apharman second days football tournament angdung kiti. Kardom, KAT News abirta thanbang neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu rongsopi along Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Diphusa lapen Karbi Anglong Deputy Commissioner NG Chandra Singha atum pen Phre niphai 7 arni ingpupon tanglo. Diphu rongsopi along kedamtang aningkan Bazar India atum che-o tekangdet pen puthot M Bazar atum pen sopinso so-arlo lapen osomar atum kachingthang ape ari kejor kelan ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Diphusa lapen Karbi Anglong DC NG Chandra Singha atum pen ingpupon tanglo. Choi pe ri lapen hem along kenangsot ason kejor kelan ponji aphan penang arni pen chesik chedang patang ponsi Karbi Anglong arat do-an aphan mesen ape ari kejor kelan ponji aphan M Bazar pen pini ingpupon pusi pachini. ASDC Hamren District Committee asai hem along Phre niphai 7 arni ASDC Socheng Constituency Committee one day conference ingsamjin pen kepachunpon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Adap porphai 11 apor Sarhet Sing Phangcho pen song alama kapangjar pensi jaimek pangchengpon. Porphai 11 ra chitim apor pen Sarhet Sing Phangcho meiphu ASDC Socheng Constituency Committee pen chepahemphupon amei along Sarsing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Jotson Bey lapen ASDC Hamren District Committee ameiphu Ramsing Terang pen danglok ongdung ASDC along klemsip bangphu bangpi atum chetongdun. Pini labangso amei along Socheng Constituency arlo prekjam aparty klem bangphu atum methang asong pen che-osi kadokave bang 29 atum ASDC along chingbedun. Kachingbedun atum aphan EM barim Jotson Bey pen karcho pensi dengponlo. Mei along kevangjilang arni Hemprek abaha ansose kapangtang thuji aphan kachingki kachingvai padopon. Anparta 2021 Assembly kilik ahut Socheng Constituency pen ke prekjek avote ASDC pen kachepalong ponji aphan chesik chedang pontanglo. ASDC pen chepangtang ponthu nangkok abangke kedamtang ningkan 20 ASDC atum MOU tokdet pen dak India sorkar kaprek kaprek kachesong asong atum aphan chongthuidetlo lapen Congress BJP aphan amat ta chongthuidetlo lapen lake Karbi Anglong arat aphansi kachongthui pusi nelitum ASDC, KSA, KNCA asong pen abangke nelitum ningje ponlo lapen labangso alam abangke ahok alamthe ke Congress BJP ta Hemprek chechak seta alangtum CASCOM aphan puta lu chetokte, ha KNLA aphan ta chetokte, balason JACAS aphan chetokte. Lamasi dak Karbi Anglong arat atum abangke aphan abangke pamanghu phrong. Lasi non theklonglo labangso akam thurthu pakpe pulote chokchelo pusi ASDC pen nelitum ako chepangtang thusi puthot ingtangrak a kachesong angdeng dengpo lapen India government aphan kroikre te jokje pu akam abangsi nelitum ASDC pen klempo. Langpher MAC constituency keparlo Barilong Tokbi arong pen Hatipura kacheleng atovar kasalok asai ke-oi thektik ajok Barilong Tokbi polling station angkang kedo rong 19 arat atum ning kangsamse chepaklang abirta pherangke Rustom Tokbi pen nonjong birta nangpale. Kedamtang ko-an arni pen lone Barilong Tokbi polling station pen Hatipura Volongkom Aji ahithi kedamji aphan inghan langbung atovarsi chehelat nanglo. Sitame non BJP asorkar atum nangkanghon pen MAC Ramsing Timung pen tovar nangsalok pilo sitame contractor pen amethang ale aphan kachemathalok ajok sai ke-oi thektik pensi sai klempon ronglo. Laso ajok rong 19 arat chingrumsi Bokolia PWD Division Engineer lapen JE atum pen chingki chethan damsi PWD asaikam atum pen kacheselam ponthu pemeji aphan sai dengponpo pusi Bokolia PWD Division atum pen lamchak chipidun pusi birta ripdunlong. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpek sena. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Want to increase the productivity of your crops or thinking to buy machinery, tools and agricultural equipment? Here's the one-stop destination for your needs. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited is here to fulfill all your needs. Here you will get three wheels auto rickshaw, auto truck, tractor, power tiller, tempo, etc. Facilities and tools available are water tank, two-wheel farm hand tractor with reaper, cage wheel, land leveler, cultivator, rotavator, hydraulic trailer, etc. For loan facility and further details, please contact at 7002045078 or 9854923592. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Den arong along longhong kapangreng pen ale kepelong pameji aphan pu mathasi Congress arni 2019 aningkan 12 Finance 2009-10 aphan pen kimrang ponlo. Labangso ahem Minister Barim Khorsing Ingti lapen alanglilong EM Barim Karlitang Premola Beypi lapen EM Barim Bidya Sing Rongpi alanglitum ta kangpu ahut chetongdun. Ingpudet pen penang an alonghong api alo bi pen pajui phonsi alon dojot pachemanlo. Ningkan isi pen aphi kecheplangthu ke longhong ijon nat arat atum theklongledetsi nangchemanlo. Lapen non BJP asorkar nangkachari pen ke ahem ta kangram anparta bangso ahem apharman sorkar pen tangka pedam pen kekim pontang ahem abang ke pini arni anta lapusonsi thangnat amo pavangvedetlo. Jongsi rong arat atum aphan kapachingthur asai non asorkar pen dengponveklo pulote pi apotsi pini arni lahai ahem aphan ale pavedetlo pu amat bikramlo pusi cheroktok penang an arat atum pen non jong pherangke James Milik kahumri dam ahut rat atum pen pachinidun. Volongkom Aji Thantheli Thepi Pathu Aklam along Phre niphai 6 arni 2 days football tournament angdung kiti mesen pen kepechun pon abirta KAT News ahem along birta nangle. Thantheli Thepi ahavar ove kimi atum aphan kapathu ahin angsong kirung ponji aphan ove kimi club atum pen 2020 aningkan apharman 2 days football tournament padoponlo. Phre niphai 6 arni angdung kiti kapathu pon ateran atum lake Rajapathar FC pen Dreams 11 ateran atum angbongsi pathu ponlo. Rajapathar FC atum kapathu kethek ser ajok Dreams 11 aphan ball ipum pen peremlo. Kehai aterang atum aphan rong asar Rensing Hanse arideng pen sika 4,000 lapen nong-e pajir ponlo. Lapen angdung kiti kapathu along kerem ateran atum aphan tangka sika 2,000 lapen nong-e ove kimi club maiphu Jensing Rongpi arideng pen pajir ponlo. Thantheli Thepi Pathu Aklam along 2020 aningkan abaha 2 days football tournament mesen ingsamjin pen chun ponlo. Pini Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangton peklo, dumi thakmi, kurvangthu.